Agentzia regionali bonìficas ambientalis Arbam. E pròpiu sa sotziedadi Igea chi in sa giunta de Cappellacci aiat mudau in Arbam gràtzias a una lei chi però su guvernu aiat criticau. Ariseru sa Consulta nd'at bogau sa sentèntzia sua chi, boghendendi s'artìculu trexi coma tres de sa lei regionali chi istituiat s'Arbam, furriat impossìbili su passàgiu de su personali a tempus indeterminau de Igea a s'agentzia. Est una sceda chi no si spantat, at nau s'assessori a s'Indùstria Maria Grazia Piras, arrexonendi de su provedimentu de sa Corti Costitutzionali publicau ariseru. Sa Giunta aiat giai, cun unas cantu delìberas aprobadas in is mesis passaus po agiudai Igea, tentu in contu de s'arrefudu espressau de su Guvernu asuba 'e unas cantu partis de sa lei. Oi sa Corti Costitutzionali ddu cunfrimat. A custu puntu, afirmat s'assessori Piras, cantu antis ndi depeus bogai sa lei chi istituiat s'Arbam. Regioni finantziària. S'assessori regionali de sa Programmatzioni e Bilàntziu Raffaeli Paci, A s'acabu de sa sètzida de tres commissionis chi at aprobau su primu artìculu de sa mòvida finantziària po su duamilla e cuindixi, at annuntziau s'acòrdiu de sa majoria po su duamilla e cuindixi cun unu arresùmini asuba is emendamentus. Ant agatau e cumpartziu apretus chi andant de s'istrutzioni a s'universidadi, de su traballu fintzas a sa cultura e de su spetàculu a su sotziali, at ispricau su vicepresidenti de sa Regioni. Mancai ddoi siat s'avincu de is arresursas e tengaus in contu chi su momentu econòmicu no est de is mellus, sa Giunta totu at agatau s'acòrdiu cun unas cantu scedas. S'assessori Paci at fueddau de s'importu chi tenit su de arrennesci a aprobai sa mòvida a intre su mesi de friàrgiu, sena depi lompi a su de tres mesis in esercìtziu provisòriu. Igrèsias, ghetau bandu po sustentu a sa poburesa. Programma po cumbati sa poburesa. Su Comunu de Igrèsias at ghetau bandu po presentai dimanda cun sa chi otenni sustentu econòmicu e gosai de progetus personalizaus de agiudu. Su tanti màssimu chi s'at a donai, trexentus èurus. Is dimandas si depint intregai a s'Ufìtziu Protocollu de su Comunu intre su trexi de friàrgiu. Còpia de su bandu e modellos de dimanda s'agatant in is ufìtzios de su Servìtziu Sotziali de bia Argentaria catòdixi, in su tzentru de bia Isonzo e in su situ internet de su Comunu de Igrèsias. Su programma agiudat puru a famìllias chi bivint in conditzionis de poburesa, ma chi tenint abilesa a traballai e a si relatzionai, po ddis permiti de nci torrai a intrai in su mercau de su traballu e po sorigai is conditzionis de strobu. Atòbiu a Manca Ecologia e Libertadi. Su grupu de A Manca Ecologia e Libertadi de su Sulcis Igresienti at apariciau un'atòbiu asuba economia e crescimentu locali, cun s'intentu de studiai is polìticas de crescimentu econòmicu de ponni in atu in su territòriu partendi de giossu, de is apretus e ideas de is comunidadis etotu. In s'atòbiu ddoi ant a essi Andrea Ibba de sa Ceas Atlante de Masainas, Raffaele Cani de sa Cantina de Santadi, Paolo Balia, imprendidori agrìcolu, Mauro Villani de su Tzentru Italianu de sa Cultura de su Craboni, Manuela Puddu archeòloga. Ant a pigai parti Luca Pizzuto e Eugenio Lai puru, cuntzilleris regionalis de A Manca Ecologia e Libertadi. S'atòbiu est crasi domìnigu primu de friàrgiu a is cincu in s'agriturismu Agrifoglio de Santu Giuanni Suèrgiu. Mercadura eletrònica canis. Su cuatru de friàrgiu torrat a inghitzai sa mercadura eletrònica de is canis. S'amministratzioni comunali de Igrèsias Informat chi in s'autoparcu comunali de Cursu Colombo, a costau de sa caserma de is Vìgilis de su Fogu, ant torrau a cumentzai a ponni a is canis su mrecu eletrònicu. De su cuatru de friàrgiu, su servìtziu veterinàriu de sa ASL s'at a ponni a dispositzioni dònnia mèrculis de is dexi a mesudì. Chini est interessau podit telefonai a su Servìtziu Ambienti de su Comunu o scriri a su correu eletrònicu ambienti sintzigorru comunu puntu igrèsias puntu ca puntu it. A intru de su microchip ddoi capint is datus de su cani e gràtzias a unu letori eletrònicu est possìbili sciri chini est su meri de s'animali. Est una aina ùtili meda po cumbati su problema de is canis arestis e de s'abandonu de is animalis. Erasmus Plus, cambiapari culturali. S'assòtziu Gioventudi Sulcis at apariciau unu progetu de cambiapari po giòvunus a intru de su programma europeu nou nomenau Erasmus Plus. De su cuatru a su dexi de friàrgiu ant a lompi in Igrèsias, acumpangiaus de ses piciocus chi ddis faint de ghia, cuarantadus giòvunus italianus, portughesis, lètonis, albanesis, serbus e montenegrinus. Is giòvanus s'ant a acarai asuba de is diferentis situatzionis de disocupatzioni presentis in is realidadis insoru e in totu s'Europa. S'atòbiu ddis at a permiti de cumprendi is diferentis càusas chi ant portau a sa situatzioni de oi, cun diferèntzias mannas in su tassu de ocupatzioni de Europa e de is làcanas. S'acàpiu intre ocupabilidadi, cumpetèntzias e tzitadinàntzia ativa ant a essi bene acraraus e postus in unu videu a testimòngiu de su progetu. Su tema de su traballu nascit de s'abisòngiu de punnai s'imprenditorialidadi de is giòvunus e de promovi is giòvunus cumenti aina de mudòngiu.